Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi sizlerle ne yapacağımı söyleyeyim. Hobi matkap yapacağım arkadaşlar. Bir tane lehim tili kutusu arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu anahtarın olduğu yere göre kestim videodan önce. Oraya tam oluyor ve üstünde bantla sardım. Üstünde yazılar yazıyordu o yüzden. Ve şurayı da çok fazla olmadan şuna göre kestik arkadaşlar. Bunları koyduktan sonra bir tane mini motor, lehim makinelerin veya silikon makinelerin arkasında olan şu küçük lastik parça veya başka makinelerde olan lastik bu parça, 2 tane klemens ve 2 tane kaplı parçası ve bir tane adaptör. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle kutumuzu alalım ve kaplılarımızı alalım. Kaplılarımızın uçlarını kıvırtalım. Onları kıvırdıktan sonra arkadaşlar anahtarlarımızı alalım. Bu burada dursun arkadaşlar. Kapımızı buradan çıkartalım. Ve arkadaşlar benim anahtarlarım, ben hep böyle vidalı anahtarlar kullanıyorum arkadaşlar. Böyle olması çok iyi oluyor. Lehim makinesini kullanmamıza gerek yok yani. Ve vidaladıktan sonra arkadaşlar yan keskimizi alalım. Ve buradan küçük bir parça alalım. Aldıktan sonra maket bıçağı yardımıyla böyle bir şekilde yuvarlayarak kesiyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar motorumuzun bir ucuna bağlayalım. Evet arkadaşlar, kaplımızı motora bağladıktan sonra lehim dilimizi alalım. Arkadaşlar bu arada ben bu lehim dili kutusunu kendim yaptım. Bakkallarda satılıyor şeker kutuları arkadaşlar. Onları yapıp ayarladım. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra lehim makinemizi koyalım. Ve anahtarımızı alalım. Alt taraftaki delikten ucunu çıkartalım. Ve öbür kaplığın ucunu da anahtarımızın ucuna takalım. Evet arkadaşlar, taktıktan sonra dışarıda duran kaplığımızı içeriye sokalım. Evet arkadaşlar, kaplığımızın ölçüsünü aldıktan sonra altındaki delikten dışarıya çıkartalım motorumuzun ucunu.
Bunları çıkarttıktan sonra arkadaşlar ve arkadaşlar bağlayalım motorumuzun arkasındaki küçük yere. Lehim makinemizi alalım sonra arkadaşlar. Lehim dedikten sonra arkadaşlar dışarıya çıkmış lehimlerimizi onları düşürelim. Evet arkadaşlar yaptıktan sonra lehim teli kutusuna sonra girdiriyoruz arkadaşlar kaplının ucunu. Aşağıda giderekten çıkartacağız ilk başta. Orayı çıkarttıktan sonra motorun ucundaki kabloyu da çıkartalım aşağı doğru. İtekleyelim yani. Taktık arkadaşlar. Ve bir tane küçük kablo parçası alalım. Ve onu motorumuzun köşesine sıkıştıralım. Sonra da keselim. Yaptıktan sonra arkadaşlar motorumuzun düzensizliğini tornavidayla ayarlayalım. Ve kapağını takalım. Taktıktan sonra şu lastiğimizi alalım. Adaptörümüzün üstüne kabloya geçirelim lastiği. Ve buradaki kabloların ucuna bağlayalım. Adaptörümüzün uçlarını açalım. Ağızlarını açtıktan sonra arkadaşlar kapıların uçlarını kıvırtalım. Ve kutunun içinden çıkan kapılara bağlayalım. Yaptıktan sonra arkadaşlar içine sokalım bunu. Kapıları içeriye soktuktan sonra arkadaşlar o lastiği içeriye takalım arkadaşlar. Ve yaptıktan sonra arkadaşlar videodan önce yaptım. Uzun para ucunu aldım. Bunu ben videodan önce yaptım arkadaşlar. Bunda da neler kullandığımı anlatayım. Bir tane vida, bir tane klemest ve bir tane zımpara parçası ve Japon. Japonla arkadaşlar burayı yapıştırdım. Ortasında delik vardı. Delikten vidayı geçirdim ve klemestle bağladım birbirlerine.
Ve hobi matkamımızın ucuna takalım arkadaşlar. Tornavidamızı aldıktan sonra orayı vidalayalım. Vidaladıktan sonra arkadaşlar deneyelim ve anahtarımızı açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Ve şimdi tornavida ucumuzu zımpalayalım. Değişik uçları takarız arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Uçları benim şimdilik sadece bu var arkadaşlar. Ben başka videolarda bunu yaparım. Orada da görürsünüz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ucu iyice zımparalandı ve dümdüz oldu. Ve şimdi deneyelim bakalım açabilecek mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar açtık. Ve videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Hoşça kalın.